Кунсем лайӑх пулнӑран, ыр хӑнасем килсех тӑнӑран, килсех курас терӗм, тус-тӑван, манӑн чӗрем ҫапла хушать, мӗн тӑвас? Аван хисеплӗ тӑвансем, юратнӑ ентешсемпе йӑхташсем, Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ӗҫӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Ҫак илемлӗ те лӑпкӑ кунсенче эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, аннене, хунямана, кукамая тата асаннене, Вӑрнар районӗнчи Ҫӑкаллӑ Явӑш ялӗнче пурӑнакан Мария Павловна Семеновӑна 70 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Чӗвӗл чӗвӗлтетсе, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ пуҫтарса савнӑ та ытарайми, юратнӑ ҫыннӑмӑра хӗвел ӑшшипе савӑнса ырӑ кӑмӑлпа пурӑнма сунатпӑр. Мария Павловна ҫамрӑклах фермӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӗҫе тӑрӑшса пурнӑҫланӑшӑн ӑна тӗрлӗ хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Юратнӑ та ытарайми анне чӑнах та пултаруллӑ ҫын. Мӗн пӗчӗкрен пурнӑҫӑн тути-масине туйса ӳснӗ. Ҫулсем иртсен Яш каччӑпа Иванпа мӑшӑрланнӑ. Туслӑ ҫемьере ачасем кун ҫути курнӑ. Пурнӑҫра тӗрлӗ пӑрӑнӑҫ тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ ҫав. Мария Павловнӑн нумай хура-шур курма тивет. Малтан мӑшӑрне, каярах ывӑлӗсене ҫухатать вӑл. Халӗ акӑ хӗрӗ ӑна ӑшӑлӑх кӳрсе тӑрать. Пурнӑҫ йывӑрлӑхне пӑхмасӑр пуҫа усман вӑл. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малаллах талпӑннӑ. Мария Павловна пӗҫернӗ кӑпӑшка ҫӑкӑр, улма икерчи тутине паянхи кун та пурте астӑваҫҫӗ. Хӑнасене вӑл яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет, кучченеҫ парса ярать. Йывӑр самантра та юнашар пулса кирлӗ сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Паянхи кун юратнӑ ҫыннӑмӑр кинемпе Любӑпа тата мӑнукӗсемпе пурӑнать. Хисеплӗ Мария Павловна, эпир сана уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, юханшыв пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр кунӗ пек пуянлӑх, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Санӑн сӑн-питре яланах сар хӗвел шевле вылятӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫ илсе килтӗр. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салампа хӗрӗ, кӗрӳшӗ, кинӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ тата пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыртӗ. Тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫеҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫеҫ юрӑ шӑратма. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Чуна пусарма ҫумра ҫывӑх юлташ кирлӗ. Мӗнле телей вӑл санӑн ҫумра ӑнланакан тус-юлташ пӗри. Вӑл санпа пӗрле савӑнӑҫ-хурлӑха ҫурмалла пайлани. Ҫывӑх ҫын вӑл чун уҫҫи, ҫывӑх ҫын вӑл чун сасси, ҫывӑх ҫын вӑл чун юрри, ҫывӑх ҫын вӑл чун йӗрри. Имен пуян тӑванӑм, туслӑх пуян, пин сум мар пин тус туян. Ҫак кунсенче пирӗн юлташ ҫар хӗсметӗнче пӗрле тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ тантӑшӑмӑр Юрий Павлович Иванов 70 ҫул тултарчӗ. Вӑл Ҫӗмӗрле районӗнчи Малиновка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Ҫӗмӗрле хулинче пурӑнать. Эпир унпа Калуга облаҫӗнчи Козельск хулинче салтак атти тӑхӑнса, салтак пӑтти тутанса тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Унтанпа акӑ 50 ҫул та ҫитрӗ. Паянхи кун та пирӗн туслӑх сӳнмест. Эпир пӗр-пӗриншӗн чунтан савӑнатпӑр. Мӑшӑрӗпе Галина Федоровнӑпа ҫемье ҫавӑрни те сахал мар вӑхӑт иртрӗ. Вӗсем икӗ ача ҫуратса ӳстерчӗҫ, вӗрентрӗҫ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫӳри ҫине тӑратрӗҫ. Ҫӳп-ҫӳпе хупӑлчи тенешкел яланах пӗр-пӗриншӗн тӗрек пулса пурӑнаҫҫӗ, малашне те ҫаплах пултӑрччӗ. Юрий Павлович хисеплӗ ҫын. Сӗт-ҫу заводӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ, сельхозтехникӑра та вӑй хунӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те яланах яваплӑха туйса ӗҫленӗ. Ҫавӑншӑн ӑна паянхи кун та пурте хисеплеҫҫӗ. Юрий Павлович Иванов халӗ тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та пушӑ лармасть вӑл. Яланах шыравра, яланах хусканура. Хисеплӗ те хаклӑ юлташӑмӑр, ытарайми ҫыннӑмӑр. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей анчах кӳччӗр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр, хальхи пекех хастаррӑн та патваррӑн утма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Хӑвӑн сар хӗвел пек ырӑ кӑмӑлпа пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Эсир пулнӑран эпир телейлӗ. Чӗререн ырӑ сунса юрӑ парнелекенсем Алексеевсем, Юльӑпа Миша, вӗсен ачисем Тимофеевсем, Людмилӑпа Анатолий. Юрӑ саламӗ пултӑр парне. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл. Тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах Савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне Ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине Савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, Ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар, Манпа леҫесчӗ паянах Килтен киле телей анчах. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх юнашар алла-аллӑн тытӑнса утма Турӑ пилленӗ мӑшӑрӑма. Хаклӑ та юратнӑ аттене, ырӑ кӑмӑллӑ та тараватлӑ асатте кукаҫине Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ Иван Васильевич Белкова 65 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗрен хӗрӳлӗхӗпе, кӑмӑл-туйӑм ҫепӗҫлӗхӗпе салам янӑ май умра тӑсӑлакан вӑрӑм та такӑр ҫулӑн малашнехи тапхӑрне те чир-чӗре, йывӑрлӑх чӑрмавсене пӗлмесӗр шанчӑклӑн утса тухма иксӗлми ырлӑх-сывлӑх, тулли телей тивлет, пархатарлӑ килӗшӳ, таса юрату, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр 1953 ҫулхи мартӑн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаранах хастар, патвар, пултаруллӑ ӳснӗ. Вӗренӳре те, пурнӑҫра та яланах малтисен ретӗнче пулнӑ вӑл. Паянхи кун та ҫаплах. Пуриншӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче. Нумай ҫул хушши Самар облаҫӗнче тӑрӑшса ӗҫленӗ. 32 ҫултах лайӑх ӗҫленӗшӗн медале тивӗҫнӗ. Тивӗҫлӗ канӑва вӑл Патӑрьелӗнчи ҫиччӗмӗш профессиллӗ училищӗран ӗҫлесе тухнӑ. Яваплӑха туйса, чунне парса ӗҫленӗшӗн хисепленӗ ӑна. Паянхи кун та пурте сума сӑваҫҫӗ. Ахальтен мар вӑл Раҫҫей Федерацийӗн Вӗрентӳ министерствин Хисеп хутне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Паянхи кун та ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр, канмасӑр тӑван ял шӑпишӗн пӑшӑрханать. Нӑрваш Шӑхаль ял тӑрӑхӗн депутачӗ пулса вӑй хурать. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре ӑна ӑнӑҫусемпе ҫитӗнӳсем сунас килет. Иван Васильевич ӗҫе чунтан юратакан, яланах тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан ҫын. Ырӑ кӑмӑл та вашаватскер нихӑҫан та пушӑ лармасть. Пурнӑҫ ҫӗнӗех вӑл. Кӳршӗсемпе те яланах шӑкӑл-шӑкӑл калаҫать. Хисеплӗ аттеҫӗм. Ҫут ҫанталӑкӑн кашни илемлӗ кунӗпе киленсе, савӑнса пурӑнма хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей, чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату, ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнӑҫтӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӑшӑ куллу иксӗлми ҫӗнӗхӳ пире пулӑшса тӑрать. Ирне-ҫӗрне пӗлмесӗр ырми-канми пирӗншӗн тӑрӑшнине туйса тӑни пире пурнӑҫра вӑй-хӑват парса пырать. Пирӗн пурнӑҫра кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртет. Тавах сана, аннепе иксӗр пире юратнӑшӑн, юратнӑ мӑшӑр, пирӗншӗн хаклӑ атте, мӑнуксемшӗн тараватлӑ асатте кукаҫи пулнӑшӑн. 65 ҫул вӑл паллӑ, чыслӑ ҫул. Малалла та утма хатӗр пул. Пурӑнмалла тепӗр ҫавӑн ҫул. Такӑнмасӑр утма чӗнтӗр ҫул. Чунтан салмаса мӑшӑру, аҫусем, мӑнукусем, йышлӑ тӑванусем. Саркайӑк юрлать, тул ҫутӑлсассӑн, ман кӑмӑл тулать, сана курсассӑн. Юратсан савни ҫӗмӗрт ҫурӑлать, юратсан савни чун-чӗре юрлать. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Шуҫӑмӗ килет, сывлӑмӗ ӳкет, саркайӑк юрри юрату пиллет. Пирӗн чӗресем тапӗҫ пӗр пекех, нихӑҫан вӗсем уйрӑлмӗҫ текех. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, саркайӑк юрла, юрла телейлӗ эпир. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, саркайӑк юрла, юрла телейлӗ эпир. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ҫунат хушӑнать, ӑшшӑн эс кулсан, телей тупӑнать, юрату пулсан. Сар хӗвел тухать, тӗнчене савса, сар кайӑк юрлать, ҫунатне сарса. Сар кайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр, сар кайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. Саркайӑк юрла, юрла, юрла вӗҫӗмсӗр. Саркайӑк юрла, юрла, телейлӗ эпир. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Ӑшӑ салампа эпир сирӗн пата ырӑ хыпарпа ҫитрӗмӗр. Пурне те сывлӑх сунса Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Урикасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, аннене, кукамая тӑванӑмӑра Галина Ивановна Цыгановӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе, чи телейлӗ кунпа, 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлас тетпӗр. Пирӗн Галина Ивановна ӗҫчен ҫын. Пушӑ ларма пӗлмест вӑл. Мӗн ачаран, ҫамрӑкран ӗҫе кӳлӗннӗ те паянхи кунччен те ырми-канми тӑрӑшать. Малтан завод столовӑйӗнче, каярах ача пахчинче ӗҫленӗ вӑл. Паян та ача-пӑчана тутлӑ апат-ҫимӗҫпе савӑнтарать. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та пӗрре те пушӑ лармасть. Хӗрӗн ҫемьене, мӑнукӗсене пулӑшас тесе тӑрӑшать. Чӑн та, ӗҫ ҫынна илем кӳрет тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Пирӗн юратнӑ чунӑмӑр мӑшӑрӗпе пӗр ача ҫуратса ӳстернӗ. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине Ольга хӗрне кӑларнӑ. Халӗ акӑ савӑнмалӑх, йӑпанмалӑх икӗ мӑнук пур. Хаклӑ та юратнӑ, чун савнӑ чунӑмӑр. Пирӗн юрату телей кӗтер. Савӑнмалли сӑлтавсем нумайрах, хурланмаллисем сахалрах пулччӑр. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп, кӑмӑлу сарчӑ пек ҫемҫе, кун-ҫулу тумхахсӑр та вӑрӑм, телейӳ тулли пултӑр. Виталий Алексеевич мӑшӑрупа ӗмӗр вӗҫне ҫитиччен ырлӑх курса ҫемье ҫепӗҫлӗхне туйса пурӑнма Турӑ пулӑштӑр. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, Галина Ивановна, чун-чӗрере санӑн яланах лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр. Пурнӑҫ парнелекен кашни кунӑн илемне курма пултарсам, пире пурне те юратупа ӑшӑтса йӑл-кулӑпа савӑнтарма ан мансам. Пурнӑҫ ҫиппи пӗрре те хулӑн мар пирӗн. Ҫавӑнпа кашни самант ҫав тери хаклӑ. Сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑр. Эпир каласа пӗтермен шухӑшсемпе сӑмахсем илемлӗ юрӑра палӑртчӑр. Тархасшӑн, йышӑнсан пиртен, мӑшӑрӑнтан, хӗрӗпе кӗрешӳнтен, мӑнукусенчен, пӗртӑванусен ҫемйисенчен, вӗсен ачисенчен, виҫҫӗмӗш сыпӑкри тӑвансенчен. Сан ятупа хӗвел тухать, Шевли ялтӑртатса вылять, Чӑн тӳпере ҫӑлтӑр ҫунать, Ҫурхи тӗнче капӑрланать. Чӑн тӳпере ҫӑлтӑр ҫунать, Ҫурхи тӗнче капӑрланать. Сан ятупа, сан ятупа, юрлатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Эс юратса ыталасан, йӑл-йӑл кулса куҫран пӑхсан, ҫунат пур пек вӗҫес килет, сана телей кӳрес килет. Ҫунат пур пек вӗҫес килет, сана телей кӳрес килет. Сан ятупа, сан ятупа, юрлатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Ӗҫре те эп сан ятупа, эс ман телей, эс ман шӑпа. Эс савнӑран чӗрем сикет, ялан пӗрле пулас килет. Эс савнӑран чӗрем сикет, ялан пӗрле пулас килет. Сан ятупа, сан ятупа, юрлатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Юрлатӑп эп сан ятупа, пурӑнатӑп эп сан ятупа, чунӑм савни сан ятупа. Чунӑм савни сан ятупа. Чуна уҫса калаҫма чуна ҫывӑх ҫын кирлӗ. Вӑл вара чун панӑ, тӗнче илемне курма пӳрнӗ аннемӗр. Синкер экран ҫывӑхне Шупашкар районӗнчи Паникасси ялӗнчи Зинаида Васильевна Смирновӑна йыхравлатпӑр. Сирӗн ятпа пирӗн кӑларӑмра ҫыру пур. Ӑна сирӗн тӗпренчӗкӗрсемпе мӑнукӑрсем кӑмӑлтан шӑрҫаланӑ. Анне. Ҫак ят чи ҫывӑх, чи чаплӑ ҫӗр ҫинче. Пурӑнать вӑл ӗмӗр сывӑ, кашни ҫын чӗринче. Чӑнах та, кам-ха манӗ тӑван амӑшне? Никам та мар, вӑл-ҫке пире ачашласа ӳстернӗ, ӑс панӑ. Аннеҫӗм, мӗнле телей пирӗншӗн тӗнчере эсӗ пурри. Сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр ҫак кунсенче 79 ҫул тултарчӗ. Кӑмӑлӗпе ӑшӑ, чунӗпе ырӑ Зинаида Васильевнӑна паян пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Сывӑ пул, телейлӗ пул, сан пите ҫийӗн савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ юхтар. Пирӗн ачусемпе мӑнукусен сана нихӑҫан та кулянтарас марччӗ, пулӑшса тӑма май тупасчӗ. Зинаида Васильевна Смирнова Шупашкар районӗнчи Паникасси ялӗнче 1939 ҫулта ҫуралса ӳснӗ. 1941 ҫулта ашшӗ вӑрҫа тухса каять, анчах каялла таврӑнаймасть. Амӑшӗ виҫӗ ачапа пӗччен тӑрса юлать. Ачисене ҫитӗнтерсе ялти «Правда» колхозра вӑй хурса ӗҫлет. Зинаида Васильевна хӑй ҫуралнӑ ялтах сакӑр класс пӗтерет. Амӑшне ҫӑмӑллӑх кӳрес тесе ялти колхоза ӗҫе вырнаҫать. 1954 ҫултан пуҫласа 1964 ҫулччен сысна ҫурисем ҫитӗнтерекен фермӑра вӑй хурса ӗҫлет. 1965 ҫулта дояркӑра тӑрӑша пуҫлать. Мал ӗмӗтлӗ хӗр малалла Шупашкарти стройиндустри комбинатӗнче крановщицӑна вӗренме каять. Вӗренсе тухсан иккӗмӗш цеха вырнаҫать. Ӗҫленӗ хушӑра нумай тав тата хисеп хучӗсем илме тивӗҫет. Социаллӑ ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫи пулса тӑрӑшать. Паллах, тӑрӑшмасӑр, вӑй хумасӑр нимӗн те пулмасть. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ӗҫченлӗхпе, хастарлӑхпа яланах палӑрса, уйрӑлса тӑнӑ. 1960 ҫулта ялти клубра хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе Николай Иванович Смирновпа паллашнӑ вӑл. Вӗсем пӗр-пӗрне пӗрре курсах килӗштернӗ. Николай Иванович механизатор пулса тӑрӑшнӑ. Ялта вӑл пӗрремӗш каччӑ пулнӑ тесен те йӑнӑш пулмасть. Купӑс каласа таврари ҫынсене савӑнтарнӑ. Зинаида Васильевнӑпа Николай Иванович мӑшӑрланса хӗрпе ывӑла пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Анчах та 1995 ҫулта Николай Иванович вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ. Ҫак асапа тӳсме ҫемьене ҫӑмӑл пулман. Суран паянхи кун та тӳрленмест. Ачисем ҫитӗнсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ Зинаида Васильевна тӑватӑ мӑнукпа тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнать. 2017 ҫулта Зинаида Васильевнӑна чир ҫапса хуҫать. Вӑл ҫавах йывӑрлӑха парӑнмасӑр чун киленӗҫӗ тупать. Хаҫат-журнал вулать, саламлӑ кӑларӑмсем итлеме тата курма юратать. Пуш уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче юратнӑ ҫыннӑмӑр 79 ҫул тултарчӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, сана вӑрӑм кун-ҫул, телей, сывлӑх сунатпӑр. Юратса салам яраканӗсем, хӗрӗпе ывӑлӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, хӑтисем, тӑхлачисем, кӳршисем, тӑванӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе Сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юраман парне. Юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ыталанӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, чунсем ыталанӑ-ши? Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ыталанӑ-ши? Темле пулсан та тӗнчере телей те ҫук мар пурах. Ҫуралнӑ кунпала сире ӑна сунасчӗ ытларах. Йӑл-кула ҫиҫтерех питре, вӑйӑпа ҫӗр ырӑ шухӑшсем. Тӗнче татах та вӑл хитре, ҫумра чух ҫывӑх ҫыннӑрсем. Пулинччӗ сывлӑх яланах, пӗр ӗмӗртен те иртмелле. Салам калатӑп чунтанах ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Акӑ, хаклӑ телекуракансем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе, эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи вунпиллӗкмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупар. Кӗтетпӗр сире. Тепре те пуличчен чипер пурӑнӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54.